Salude amigos. E inue ses andande? Ite paret Titinu? Non fo andande a nisciunu logu de pretzisu, fo faendemi unu zirigheddu. Mancu nosu ischidiaus a inue andai. Fos arroschendisia in domu e eus decididu de essiri a pigai unu pagu de friscura. Innoe non c'at nudda de importante de fai. M'est beninde a conca un'idea, poite non faimus una cosa, che colamus totas tres in cussu portale màzicu. Ma ite ses maccu? Nemos est mai passau de igui. Nant ca est meda arriscosu. Ma s'idea mi praghet, ma mi faghet unu pagu a timere. Nant ca chie resurtat a passai a s'ater'ala de su portali at a aciapai unu tesoru mannu. Ma beru at essi? Dd'isco jeo puru ca po arribbai a sa fine depimus superai meda dificoltades, no at essi tropu azardosu. Ajò non fetzeis sos caghetes, e ite seis timinde, chi bos capitet carchi cosa? Ais a bider ca sa die de oe non che dd'ais a ismentigare, cantu est beru Deus. Ajò ca podimus fai custa aconcada. No est dificili a passai, tocat a scriri sa formula magica e su portali s'at a aperri subitu. Dda connoschent totus, fintzas sos pillosos, at esser fatzile de atraversai. Ista ca dd'iscrio jeo, za dd'isco bene comente est, mancu po ddi pentzai cantas bortas dd'apo intesa. Ma no ias nau ca dd'ischias? Ajò, ispostadi ca dd'iscrio jeo. Seis propriu dus locus 'osaterus. Tiraisicchi ca ddu provu jeo. Non cumprendo ite est capitande, eppuru so seguru chi su ditzu est cussu. Bene o male, ti nde ses acatau? Ca fuit diferente su chi amus iscritu. E ite diferentzia ddu at? E no at essi totu sardu? E ite cambiat? Eus fintzas a essi de tres biddas diferentis, ma su sardu at essi sempri cussu, o no? Ello, e nos cumprendimus bene cando chistionamus paris, su de narrer est su matessi. Chissai amus ai fatu isbaglios, ma no cumprendo poite no est zusta. Su sardu est unu ebbia, o no? Como cumprendo poite totus nant ca est meda difitzile a che passai, fortzis poite tocat a ischire iscrier bene. Osatrus no si nd'abizais nemancu de cantu mi dispraxit. Fui a piliscas po biri chi ddui fut a s'ater'ala de s'enna, comenti podeus fai? A nois puru nos dispiaghet, uffa, non cherimus lassare custa aconcada. A nosu puru si dispraghet, uffa, non cherimus renuntziare a s'aventura nostra. E tanderu, imparaus a iscriri in sardu. E issaras, imparamus a iscriri in sardu. E tando, imparamus a iscriri in sardu. No bio s'ora. Como chi che semus arrivados a s'iscopu, mi che fuinde su coro. Narita mimma, seu emotzionau meda. Ma ddui pentzais? Seus is primus a essi lompiu innobi. S'ant a arregodai fintzas is nebodis nostus. E tando, unu, duos e tres, ajò a intro! Avanti! Buongiorno, oh Ignazio, Salute. in ite zona est via San Lucifero, dove ci fanno uno sbarco, mi si è fatto risolto. Vediamo su la cartina, lo controlliamo subito. Allora, via San Lucifero est in zona A de su pianu urbanisticu comunale. Prova a biri si non est autorizzato sa gravitura. Eh, sa gravitura si podet fai siguramenti. Custa 'orta amus faeddadu de de sos contos e amus bistu. Custa podent èssere diferentes maneras. Como bidimus si ais istudiadu e ais cumprèndidu comente podent èssere bènia. Ddu at contos chi foeddant de cosas sutzèdias de bereu, chi contant sa vida de una pessone, si nant biografias. Si unu contat sa vida sua, assoras est autobiografia. Ddu at contos imbentados po apentai sos prus pitios. Ddoe nd'at chi faent a tìmere, chi foeddant de pantumas e de òmines malos, de cosas chi mancu s'agatant. Sos jajos nostros ddis nariant contos de fughile. Oe s'iscrient fintzas sos contos, chi in italianu si narant de fantascienza, chi foeddant de cosas chi sutzedint in unu tempus benidore, in logos a largu meda de sa Terra, in mundos diversos de su nostru, cun zente inventada diversa de sos òmines, in sos personazos, in su modu 'e fai e de pentzai. A nosu pitzocheddos custos contos si praghent meda, siat a ddos intender chi a ddos iscrier. Ma si cherimus iscrier unu contu, si depimus ammentare chi depet aer unu cumintzu, inue si presentat su personazu prus importante, su logu in cue sas cosas sutzedint e narat su tempus cando sutzedint. Ddu est sa parte de mesu inue totu s'istòria benit contada, cun àteros personazos chi intrant, chi s'intramesant cun su printzipale. Poi non podet mancare sa serrada chi narat comente finit su contu. Erisero ite amus lèziu? Amus lèziu una novella de Grazia Deledda. De ite chistioniat custa novella de Grazia Deledda? De una famiglia povera chi fut cumposta de meda zente, de sa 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 su salinaru, su babbu, che fut azuadu de sos fizos prus mannos. Sa mamma, chi teniat duos fizos. E fut sempre prinza. E fut sempre prinza. Poi bi fut bi fut bi funi sos frades de su salinaru e. Poi sa cosa importante, Paolo. Andiat in s'ispiaggia a chircare erba a papare, e pische, piscadore che teniat fuliau e. Pische? Pische. Per esempio chi fuliaian sos sos piscadores. Poi Cantigheddos de linna. De linna po fai su fogu. Fai su fogu, Angela. Disperada, est andau peri sas domos a pedire latte po accudire su pitzinnu. E. Su peidre, su 'enneru, su podestà, chistionande de. Tra issos. Tra issos. Appena su 'enneru dda. Dda biet. Dda biet, bi narat cosa. Dd'abboghinat. Dd'abboghinat. E issa narat chi est andada a domo de su podestà po pedire unu pagu 'e latte po su pitzinnu chi si ch'est morinde. Tando E su su podestà. podestà. No, ma custu programma no lu portamus a chitzu istemana. No. No, eia, est andende menzus. Est andende menzus. Eia, però mi sunt pighende sas caldanas como, custu tziu chi est. Cosa c'è? No, no. Via, lavorazione in corso. Devo aspettare. Segundu a mie però su tecnicu depiat bennere, depiat essere prus presente, ca poi no est chi unu si ddu sulat assumere totus sas cosas. No, aspetta, aspetta. Insomma, b'est fintzas urgèntzia chi cheret leare, cioè Adriano andat cras a che ddu leare a Casteddu, quindi custa delibera si non riusciamo a dda preparare est unu problema. S'atra die amus foeddadu de custu poeta sardu meda importante, unu de sos prus mannos, cun Giacomo Leopardi de sa Sardigna, chi at iscritu versos bellissimos e eo s'atra die apuntu s'apo jau si calicunu chi arrennessiat a istudiare a memoria custa poesia chi s'intitolat Est una notte 'e luna. Bidimus Federico, ripetet su. Est una notte 'e luna, de cuddas lunas de atongiu giaras, Chi cando tue t'acciaras a la 'idere andare, isperas novamente in sa fortuna. At piòvidu tantu totu sa die, pariat sa terra in sa de sa serra, tra sos fenos sicada, 'estida de antighissimu piantu. Ma ecco. Ma ecco in su serenu avanzare sa notte, giaru velu, bestit risplendere che velu de isposa, sa luna veste de. La famiglia Un pochino, sì. Poi Sandro, un'altra cosa che no, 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 la postignosi, la postignosi. Ti una manu, io mi questa mano ti ha direttamente. Domani del posto, no? Domani, bravo. Tutto meglio sono serrato. Vabbè, chiedere un'urgenza, a tratto quando rientro dall'estate, no, con un'altra busta, non sono vista più, quindi sono tornato. No, no, che pane che l'ha finito tutto, che solamente spianadas, e uso di questa lunghista e prima di questa salutas, questa sono bella, sì. Paragone, questa è spianata a volta, è tutta la cosa lieve. Invece, scusa allora è meno Che roba era poco per uno e fu pericoloso meda, invece. Con unu pagu de passèntzia e impegnu che semus arrennèssidos a arribbare fintzas a sa fine. No est istau nemmancu diasi dificili. Cessu. Cando dd'apo a contare a sos cumpanzos mios, seo seguru chi non m'an a crere. No ant a crere mai de cantu seus istaos coragiosos. Totus s'ant a invidiare. E si no ddu ant a crètere, ddis amus a nàrrere. Proa tue puru si tenes corazu.